Павел Пиниген спортивная карьера тыгар олус әлбәқті Америка атрибут бұғыстырын күтті көрсігіті. Ол күрдік Дан Гейблтан сағылан Лойд Кизерге дейді. Америка хоббоқтақ штатын тренердері Пинигені ұтыры қайдақ кейірсе біткен әлбәқті толқуй дабыттар. Оннағыр анал операторы тоқ бар Пиниген тұстар көріқті хилергер ұйдар болып бұттар. Лойд Кизерге күтті бір көрсігілерін көріққа. Андайды чемпионаты Минске 1975 жыл. Американистарға Улахан соғытшы болып бұты. Кизер бұ кәміне нымны андойдыны көйбіт, атта соллақ бұғыз. Онтан Павел Пиниген саңа білден әрі, ұсысығыр сүймердемет командатын әрәлі. Thank you.